Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority (THECPEN) APEDA ahinpen chapatir piponsi Karbi Anglong athe sere jesemet Tampijuk athe Dubai United Arab Emirates along an exportun tanglo. Agriculture and Processed Food Products Export Development Authority mati APEDA registered firm Kiaga EXIM Private Limited ahinpen patir piponsi Assam State lapen North East India Anparta Karbi Anglong District arlopen ason thesere jesemet Jangphong Homsera Mensupi Thesopen Danglok ason a thesere non ke akaprek adet along anta export pon bomlo Lasonsi Agriculture and Processed Food Products Export Development Authority mati APEDA registered firm Kiaga EXIM Private Limited hinpen kachipatir piponsi Tampijuk mate Burmese grapes athe non puthot Assam State arlo jesemet Darang District lapen Karbi Anglong District arlopen sitami labangso Tampijuk athe Dubai United Arab Emirates along an exportun pangching ponlonglo O Karbi Anglong live kelang ratum doan pini nil tum Karbi Anglong live team ben isia kenang so da beta nil tum Karbi Anglong live pen paklang poning kaktung mangalalo non nil tum ke dobang ke dan rongai ti adung labangso bari bitung ardo sinil tum dulo labangso arong labangso thi ke kadug bedung il tum Karbi Anglong live kelang ratum na chinilo asamis pen ke labangke litiku pusipulo lapen ini tum Karbi alam the pen bangke Tampijuk pusipulo labangke Burmese grape pusi in local language Burmese atau mangke in local language like Burmese grape pusi pulo labangke isia abita ni litum Karbi Anglong live pen pakrang poning tung mangke labang so theke vitamin mangke C vitamin dolo iron labang so vitamin dolo labang so theke chupen penangan kesukiune mane ili body long kenang so vitamin sampai pen long pon po lapen isia lam nil tum paklang pon Maharashtra long son la dragon fruits le kapre country long labang so export labangso business kang tur pon India pen lason nak si Assam lapen North East pen sami lapen jasemet Karbi Anglong pen sami labangso athe non bangke labangso Burmese labangso grapes labangso Tampijuk athe non bangke Dubai along ansi labangso non export pon bomlo labangke nalitum Karbi Anglong pen sami penakan labangso athe non bepar atum collection ponsi Dubai along an litum labangso export pon labangke langlo agriculture process of food products labangso agriculture hin pensialang litum cipatir pi ponlom labangso agriculture hin pensialang litum cipatir pi ponsi alang litum kapre country long non labangso Tampijuk athe pale ponlo labangso arong non production penenga singkan mangke arong labangso arong along athe da mepik lapen penenga singkan pharma ni Karbi Anglong life pakra manwe athe mepik anjo erong along lin cap lining coil puson dudo la pen non matke hichi burwa long bepar beha tum chujor cholanga ahin pen nanga thanu na te bolte ilin along thongkep la puson si alang litum jorbom ahpen ke phokep la puson si jorbom jong si erong along jong si lin cap lining coil jong si do bolte mal nali tu matha bari bitung long jong si nali labangso nali tum jong si chu pen rong haroi si purte nali tum ningkan sek pen nali tum ko ansi ali longji lapen non Assam pen labangso production mate aprang ke dragon fruits Maharashtra pen dragon fruits lapen Ladakh pen sami lichia the lapen kowe bithi pen chenglok penana thesere Dubai along punon kapre country long export pon momlo Bangso Tampijuk athe somindar ahithi mate international markets along isi thedunga waisai kilong dona joksi Ladakh longri arlo beha kachokle mate local business jesemet Karbi Anglong thesere thekumbong kachutiki amositami isi thedunga waisai chelong ponlo News report Bikrom Teron Karbi Anglong live